Felly, heno, rydyn ni'n mynd i gario ymlaen o wythnos diwetha ar weddi Paul yn penod 1, ffesied penod 1. A mae gweddi wythnos diwetha, gwnaethon ni edrych ar ddechrau'r weddi. Paul yn clywed am ei ffydd yng Nghrist, ffydd yr Effesiaid yng Nghrist, ac am ei cariad tuag at ei gilydd, ac mae'n diolch wedyn i Dduw amdanyn nhw, ac wedyn mae Paul yn gweddio ar ei Dduw i roi'r ysbryd glân, ysbryd doethineb a datgyddiad iddyn nhw. Ac wedyn heno nawr, yn dilyn o hyn, rydyn ni'n mynd i edrych ar adnodau 18 i 20. A byddwn ni yn benodol yn edrych ar 3 pheth, y gobaith, y golyd a'r grym. Ond cyn i ni edrych ar rhain, mae angen i ni edrych ar ddechrau adnod 18. A bydd hyn yn arwain i ni at y 3 pheth hynny wedyn. Felly, mae adnod 18 yn dechrau gyda Paul yn gweddio ar ei ysbryd glân goleuo llygaid deall y Cristnogion yn Ephesus. Felly, fel mae cannwyll yn goleuo y stafell yn y nos, mae Paul eisiau i'r ysbryd glân o leo llygaid deall yr Effesiaid. A'r deall sy'n cael ei gyfeirio ato fan hyn yw nhw eu hunan, eu meddyliau nhw a'i colonnau nhw. A gall y gair deall fan hyn cael ei gyfieithu o'r Groeg i galon, lle nhw eu hunan. Ac mae Paul eisiau i'r ysbryd glân goleuo eu meddyliau a'i colonnau, eu deall nhw, eisiau gweddio i'r ysbryd glân i wneud hyn. Ond beth yw pwrpas y goleuo hyn? Ac mae'r adnod yn cario ymlaen i ddweud, bydded iddo leo llygaid eich deall a'ch dwyn i wybod. Felly, pwrpas y goleuo yma yw i arwain nhw eu deall, eu colonnau, i wybod pethau. Felly, fel mae cannwyll yn goleuo stafell ac yn dangos ni beth sydd yn yr stafell, mae Paul yn gweddio ar ei ysbryd glân, nid yn unig o leo ei deall, ond i ddod yn nhw hefyd i wybod pethau gyda'i deall. Ac nid i wybod yn y pen yn unig, ond wrth gwrs i wybod yn y galon hefyd. Ac yn benodol, mae Paul yn gweddio bydden nhw'n dod i wybod 3 pheth. A'r 3 pheth, wrth gwrs, fi newydd cyfeirio at nhw, yw y gobaith, y golyd a'r grym. Felly, gadewch i ni nawr edrych ar y 3 pheth yma, y gobaith, y golyd a'r grym. Felly, y peth gyntaf, mae Paul yn gweddio bydden nhw'r Effesiaid, y Cristnogion yn Ephesus, yn dod i wybod, yw'r gobaith sydd ymhlug yng ngalwad Duw. Yn Saesneg, mae'n dweud, that you may know what is the hope to which he has called you. Mae'n clymu gobaith y Cristion gyda galwad Duw, galwedigaeth Duw. A mae gobaith a'r galwad fel 2 linc a'r train sydd byth yn mynd i gael ei dorri. Mae un yn dilyn y llall. Os ydych chi wedi cael eich galw, mae'r gobaith hyn gyda chi. Felly, y cwestiwn gyntaf mae'n rhaid i ni ofyn yw, beth yw'r galwad sy'n cael ei gyfeirio ato fan hyn gan Paul? Yna fe wnawn ni edrych ar y gobaith. Felly, beth yw'r alwad hon? Galwad Duw trwy'r ysbryd glân yw'r alwad hon. Galwad effeithiol Duw. Duw yn galw rhywun o dywyllwch i oleuni, o farwolaeth i fywyd. Mae'n alwad effeithiol oherwydd Duw sy'n galw, a nid yw'n mynd i fethu. Ac mae Duw wedi trefnu galw pobl o dywyllwch i oleuni, o farwolaeth i fywyd, trwy alwad gyffredinol yr Efengyl. Ac nid yw pawb sy'n clywed yr Efengyl yn mynd i gael ei hachub, ond dim ond y rhai mae Duw yn galw trwy'r Efengyl. Ac mae'r galwedigaeth yma yn dod yn llwyr trwy ras Duw, a nid yw neb yn heiddi cael ei alw gan Dduw. Ond gan fod Duw yn Dduw graslawn, yn Dduw credig, mae'n galw ac yn dal i alw yn effeithiol heddiw.
Mae pob un sydd wedi cael ei alw gan Dduw yn credu yn Iesu Grist, yn ymddiried yn Iesu Grist. A dyna sut i ni fod i wybod ein bod ni wedi cael ein galw gan Dduw, ein bod ni yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A dylen ni wrth gwrs diolch i Dduw am ein galw ni. A felly, y galwad hyn, galwadigaeth mae Paul yn sôn amdano fan hyn, yw galwad effeithiol Dduw trwy'r Efengyl. A mae Paul yn dweud bod yna gobaith gyda'r galwad hyn. A dyma beth mae Paul eisiau i'r Effesiaid wybod trwy'r Ysbryd Glân, am y gobaith sydd ymhlug yng ngalwad Duw, y gobaith sydd i bob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyma obaith yr Efengyl, gobaith y gogoniant, gobaith gweld Crist, gobaith atgyfodiad y corff, pan fydd Crist yn dod yn ôl yr ailwaith. Ac mae hyn yn obaith sicr, di-sigl. Byth yn mynd i cael ei siglo a byth yn mynd i cwympo. A mae'r gobaith hyn gan bob un sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n wahanol i obaith bydol, obaith dynol. Mae gobaith bydol yn mynd fel hyn, rydw i'n gobeithio bydd hyn ac hyn yn mynd i ddigwydd. Neu gobeithio bydd y Scarlets yn ennill pob gêm yn y dyfodol. A nes i sgwennu o'n ddoi, a wnaethon nhw colli ddoi, ond ta beth. A mae hyn yn obaith ansicr iawn. Ond mae gobaith yr Efengyl yn un sicr. Mae Pedr yn ei ddisgrifio yn ei lythyr gyntaf fel gobaith bywiol. Felly nid yw'n gobaith di-fywyd un marwaith, ond mae'n fywiol yn un byw. Oherwydd bod Duw, mae'n mynd ymlaen i ddweud, oherwydd bod Duw wedi cyfodi Iesu Grist o'r meddwl. Mae'n obaith fywiol. Felly, yn gyntaf, mae Paul yn gweddio ar ei Ysbryd Glân i oleuo llygad deall yr Effesiaid i wybod am y gobaith hyn sydd yn ngalwad Duw. Ac felly, dilyn hyn, dylen ni weddio i'r Ysbryd Glân i oleuo llygad deall ein gilydd i wybod yn gyntaf y gobaith sicr a bywiol sydd yn dilyn o alwad mewnol ac effeithiol Duw. Wedyn, ymlaen i'r ail beth. Yn ail, rydyn ni'n mynd i edrych ar olyd neu cyfoeth etifeddiaeth y Cristion. Dyma'r ail beth mae Paul yn gweddio ar ei Ysbryd Glân wneud. I oleuo llygad deall yr Effesiaid i wybod am olyd yr etifeddiaeth. I wybod, mae'n dweud yn yr adnod, beth yw cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth y mae'n ei rhoi i nhw ymhlith y saint. I ni ymhlith y saint. Mae Paul eisiau i nhw wybod pa mor ogyneddus yw cyfoeth yr etifeddiaeth, gwerth mawr cyfoeth yr etifeddiaeth. Ac yr etifeddiaeth mae Paul yn sôn amdano yma yw'r pethau y byddwn ni yn ei dderbyn, yn ei gael pan fydd Crist yn dod nôl, yn ail ddyfodiad Crist. Ac mae Pedr, nôl i Pedr nawr, mae Pedr yn disgrifio'r etifeddiaeth hyn yn ei lythyr gyntaf. Fe na i ddarllen tair adnod o 1 Pedr pennod 1 adnodau 3 i 5. Yn dweud, bendigedig fydda Duw a Thad ein harglwydd Iesu Grist. O'i fawr drigaredd, fe barodd ef ein geni ni o'r newydd i obaith bywiol, trwy atgyfodiad Iesu Grist oddi wrth y meddwl, i etifeddiaeth na ellir ei difrodi, na'i difwyno, na'i difa. Saif hon yng nghadw yn y nefoedd i chwi. Chwi sydd trwy ffydd dan warchod gallu Duw, hyd nes y daw iachawdwriaeth. Yr iachawdwriaeth sydd yn barod i'w datguddio yn yr amser diwethaf. Felly, mae Pedr yn dweud bod yr etifeddiaeth yn un sydd methu cael ei ddifrodi, difwyno na'i difa. Ac mae hyn yn golygu ei fod yn etifeddiaeth sydd beth yn mynd i cael ei ddinistrio, beth yn mynd i cwmpo mewn i pieces, difrodi, beth yn mynd i cael ei sbwylo, fel mae bwyd yn sbwylo ar ôl amser, a beth yn mynd i ddiflannu, mynd i cael ei ddileu o gwbl.
Ac mae'r etifeddiaeth yn cael, mae'n saff, mae'n cael ei gadw yn y nefoedd i ni sy'n credu, nes bod Crist yn dod nôl yn ei ail ddyfodiad. Felly, i bwy mae'r etifeddiaeth hyn? Ac mae Paul yn dweud ar ddiwedd adnod 18 bod yr etifeddiaeth hyn i'r holl saint sy'n cynnwys y saint yn Ephesus. Felly, saint yw'r pobl mae Duw wedi dewis i fod yn bobl i'w hunan ar wahân. Pobl mae wedi dewis allan o'r byd i fod yn bobl iddo ef ei hun, sy'n ei gwasanaethu ef. A mae pob un sy'n credu yng Nghrist Iesu yn un o'r saint. Ac mae'r etifeddiaeth hon yn eiddo i'r saint, i bob un sydd wedi ac yn mynd i gredu yn yr arglwydd Iesu, ac i bob un sydd yma heno yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r etifeddiaeth hon yn eiddo i ni. Mae'n enw ni ar yr etifeddiaeth. Ac nid ein bod ni yn heiddi'r etifeddiaeth hyn y gwbl. Rydyn ni'n cael beth mae Crist yn ei heiddi. Beth mae Crist wedi ennill ar y groes. Mae'n eiddo i ni trwy ras Duw yng Nghrist. A mae Paul yn disgrifio'r etifeddiaeth hon yn ail lythyr Timotheus fel coron enillwr ras redeg. Yn amser Paul bydd enillwr cystadleuaeth ddim yn ennill medal aur fel byddwn ni'n gweld yn yr Olympics, ond bydden nhw'n derbyn coron sydd wedi ei wneud allan o ddail wedi ei blethu a'i gilydd, neu air sydd wedi cael ei siapo gan y goldsmith yr eirich i edrych fel dail wedi ei blethu at ei gilydd. Ac mae Paul yn ail lythyr Timotheus yn disgrifio'r etifeddiaeth yn ef fel y goron hon. Na i ddarllen yr adnod 2 Timotheus pennod 4 adnod 8. 2 Timotheus pennod 4 adnod 8. Bellach, y mae torch, gair arall am goron, y mae coron cyfiawnder ar gadw i mi. A bydd yr arglwydd Iesu Grist, y barnwr cyfiawn, yn ei chyflwyno hi i mi ar y dydd hwnnw. Ac nid i mi yn unig, ond i bawb sy'n caru ei ymddangosiad ef. Felly, mae yna goron cyfiawnder Iesu Grist yn cael ei gadw yn y nefoedd i ni, nes bod Crist yn dod nôl yn ei ail ddyfodiad. Felly, dyma un ffordd mae Paul yn disgrifio'r etifeddiaeth hyn, fel coron enillydd ras redeg. Ac mae Iesu hefyd yn cyfeirio at yr etifeddiaeth hyn yn Ioan pennod 14, a mae'n disgrifio fe fel lle mae'n paratoi yn hi ei dad. Duw y tad. Ioan 14 adnod 2-3, na i ddarllen hwn. Mae'n dweud, yn hi fy nhad y mae llawer o drigfannau. Pe na byddai felly, a byddwn ni wedi dweud wrthych fy mod yn mynd i baratoi lle i chwi. Ac os a fa paratoi lle i chwi, fe ddo fy nôl a'ch cymryd chwi ataf fy hun, mwyn i chwythau bod lle rwy fi. Felly mae Iesu yn dweud, mae yna le yn cael ei baratoi i ni sy'n credu, yn cael ei baratoi gan Iesu yn y nefoedd, yn hi ei dad ac ein tad, wrth gwrs, yng Nghrist. A mae'n rhywbeth i ni yn mynd i gael pan fydd Crist yn dod yn ôl, lle yn hi ei dad. Ac mae J.C. Ryle yn disgrifio'r tir tad hyn mewn un gair, mae'n dweud hyn, mewn un gair, mae'n gatref. Gatre i Grist ac i Gristnogion. Ac mae hyn yn rhywbeth i ni'n gallu edrych ymlaen i. Catref y Cristion, ein catref ni. Lle yn y nefoedd gyda Iesu, etifeddiaeth y nef. A nôl i'r gweddi, rydyn ni'n dysgu yng ngweddi Paul, mae etifeddiaeth o Dduw yw e, nid o ddyn. Nid etifeddiaeth o'r ddiar yw e, rhywbeth sy'n ddim yn mynd i para, sy'n mynd i difa, sy'n mynd i cael ei dileu. Ond etifeddiaeth o'r nef yw e, etifeddiaeth tragwyddol o'r nef yw e. A mae Paul yn gweddio ar ei ysbryd glân i ddwyn
yr Effesiaid, y Cristnogion yr Effesus, i wybod bydd y cyfoeth y gogoniant sydd ar gael yn yr etifeddiaeth. Mae'n gweddio bydden nhw yn dod i wybod gwerth mawr cyfoeth yr etifeddiaeth. Bod yr etifeddiaeth yn un gyfoethog o ogoneddus. Mae eisiau nhw wybod eu bod nhw yn gyfoethog yng Nghrist nawr ac am byth. Ac felly, yn dilyn o hyn, dylen ni hefyd yn ail nawr, weddio i'r ysbryd glân i oleuo llygad deall ein gilydd i wybod bydd yw cyfoeth gogoneddus ein hetifeddiaeth o Dduw, yr etifeddiaeth sydd i ddod. Felly, mae Paul yn gyntaf yn gweddio ar ei ysbryd glân i ddod ar Effesiaid i wybod yn bersonol nawr, yn gyntaf, am y gobaith sy'n dod o alwad Duw, ac yn ail am gyfoeth mawr ei hetifeddiaeth o Dduw. Ac yn drydydd, am allu mawr Duw sydd o'i plaid. Adnod 19. Mae Paul yn gweddio ar ei ysbryd glân i ddod ar Effesiaid i wybod yn bersonol beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd o'n plaid ni sy'n credu. Mae Paul eisiau i'r rhai sy'n credu wybod am y gallu mawr sydd o'i blaid nhw, sydd ar ei hochr. Ac mae'n ehannog nhw i edrych ar atgyfodiad Iesu Grist, i weld, trwy gymorth yr ysbryd glân, mawredd y grym yma sydd o'i plaid. Adnod 20 yn dweud yn dilyn, beth yw aruthrol fawredd y gallu sydd o'n plaid ni sy'n credu, y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrym ei nerth yng Nghrist, pan gyfododd ef oddi wrth y meirw, a'i osod i eistedd ar ei ddeheulaw yn y nefolion leoedd. Felly, mae'r grym hynny gwnaeth cyfodi Iesu o'r meirw o'n plaid ni sy'n credu. Ac mae darlun cysgodol o'r grym yma i weld yn hanes Joseph yn Genesis. Os ydych chi'n cofio, pan oedd Joseph yn yr Aifft, cafodd ef ei daflu'r carchar, oherwydd cafodd ef ei gamgyhuddo o gysgu gyda gwraig Potifar, swyddog Pharo. A dyma ni'n cael Joseph yn y lle isaf gallwch chi fod yn yr Aifft, yn y carchar. Yna, ar ôl ychydig dros 2 flynedd, rydyn ni'n cael Pharo, brenin yr Aifft, yn tynnu Joseph allan o'r carchar, oherwydd bod Joseph yn gallu trwy help Duw dehongli breuddwydion. Yna, ar ôl i Joseph dehongli breuddwydion Pharo, mae Pharo yn ei wneud yn reolwr dros holl wlad yr Aifft. A dyma beth mae'n dweud yn Genesis pennod 41, adnod 41 i 43. Na i ddarllen yna. Yn dweud, yna dywedodd Pharo wrth Joseph, dyma fi wedi dy osod di'n ben ar holl wlad yr Aifft, a thynodd ei fodrwy oddi ar ei law a'i gosod ar law Joseph, a gwisgo amdano ddillad o liain main, a rhoi cadwyn air am ei wdd. Parodd iddo deithio yn ei ail gerbyd gyda rhai i weiddi o'i flaen, plygwch lun. Felly gosododd Pharo ef dros holl wlad yr Aifft. Felly, dyma Joseph nawr wedi cael ei roi yn y safle uchaf gallech chi gael yn yr Aifft. Roedd e yn y lle isaf, ond nawr mae yn y lle uchaf yn y wlad. A rydyn ni'n gweld yma grym a phŵer Pharo i allu cymryd rhywun o'r lle isaf yn y wlad, y carchar, a'i osod yn y safle uchaf yn y wlad ar ei law dde, yn reolwr dros yr holl wlad. Ac mae'r grym hyn sydd gan Pharo yn gysgod gwan iawn, ond yn gysgod o rym a phŵer Duw sydd o'n plaid ni yng Nghrist. Mae gweithrediad y grym sydd o'n plaid ni, y grym in action, yw weld yng nghyfodiad Iesu oddi wrth y meirw. Felly, meirw o'r safle isaf gallwch chi fod, wedyn i'r safle uchaf gallwch chi bod yn y nefoedd ar law dde Duw, ddeheulaw Duw.
yn uwch na'r angylion hyd yn oed, fel mae awdur yr Hebreaid yn dweud. Grym Duw yw hyn, a dim ond grym Duw gall gwneud hyn, codi rhywun o'r meirw a gosod nhw i'w chlaw pob dim arall. Ac mae'r grym hyn, yr un grym, o'n plaid ni sy'n credu. Ac mae'r grym hyn o blaid ni heddiw, o blaid y rai sy'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, sy'n ymddiried yn Iesu Grist, ei berson a'i waith orffenedig ar y groes. Y rai sy'n ymddiried yn unig yn Iesu Grist am ei hachodwriaeth. Neb arall, dim ond y rhai sy'n credu ac sy'n mynd, wrth gwrs, i gredu. Mae'r grym hyn o'i blaid nhw. A fel chi'n gwybod, bod o blaid rhywun yw'r gwrthwyneb i fod yn erbyn rhywun. Felly nid yw grym Duw yn ein herbyn ni sy'n credu. Nid yw'n grym sydd yn mynd i fethu oherwydd grym Duw i fi. Mae wastad yn plaid ni. O'n plaid ni 100%. Dim 99%, ond mae grym Duw 100% o'n plaid ni. O'n plaid ni sy'n credu. Ac mae'r grym yma wedi bod ar waith yno yn ysbrydol yn ein trwedigaeth pan deithon ni i gredu. Yr atgyfodiad ysbrydol o farwolaeth ysbrydol i fywyd ysbrydol yng Nghrist. Ac mae ar waith yno ni nawr trwy'r ysbryd glân yn ein sancteiddio ni, yn ein puro ni, yn gwneud ni'n debycach i Iesu Grist. Ac wrth gwrs, bydd y grym hefyd yn ein hatgyfodi yn gorfforol ar y diwrnod olaf pan fydd Crist yn dod nôl. Felly, mae Paul yn gweddio y bydd y credinwyr yn Effsus yn dod i wybod am aruthrol fawredd y grym hyn sydd o'r plaid yng Nghrist. Mae eisiau iddyn nhw i wybod am fawredd y grym hyn. Felly, yn dilyn hyn, dylem ni weddio dros ein gilydd ar i'r ysbryd glân dod â ni i wybod am fawredd y grym sydd o'n plaid ni yng Nghrist. Felly, i orffen nawr, y tri pheth mae Paul yn gweddio i'r ysbryd glân i arwain y ffysedd i wybod yw, yn gyntaf, y gobaith sy'n dod o alwad Duw, ac yn ail, y golyd mawr, neu y cyfoeth mawr ei hetfeddiaeth o Dduw, ac yn drydydd, grym Duw sydd o'i plaid. Felly, yn dilyn y siampl Paul, dylen ni weddio am hyn dros ein gilydd, bod yr ysbryd glân wrth i ni glywed gair Duw, myfyrio'r air Duw, clywed ei air yn cael ei bregethu, dylen ni weddio bod yr ysbryd glân yn glio llygad ein deall ni, ein clonau ni, i ddod â ni i wybod, nid o'r pen yn unig ond y clonau hefyd, am y gobaith sy'n dod o alwad Duw. A hefyd golyd mawr etifeddiaeth Duw i ni, ac yn drydydd grym Duw sydd o'n plaid ni yng Nghrist. Felly, diolch i Dduw am yr ysbryd glân sy'n golio ein deall a'n clonau. Diolch i Dduw am y gobaith bywiol a sicr sydd ar gael i ni yng Nghrist. A diolch i Dduw am olyd yr etifeddiaeth sydd ar gadw yn y nefoedd i ni, sydd byth yn mynd i cael ei ddinistrio, sbwylo na diflannu. A diolch i Dduw am ei rym anfeidrol o fawr sydd o'n plaid ni yng Nghrist. Felly diolch iddo ef a'i ras y byddai'r clod a'r gogoniant. Amen.